mierda! ¡Juego de mierda! ¡Mierda! Juego de mierda, quiero que te vayas a la mierda. Por eso tienes cero vistas, cabrón. Van a ver que le atino a una. Le atino a una. Van a ver que le voy a atinar a una.
pelota. Uy, ¿ahora mi pelota? Aquí. Esta dañada de pelotito. Puta de su puta madre. Juego de mierda. Ojalá que te vayas a la mierda. Y tu juego es una cochinada de mierda.
pasó? ¡Juego de mierda! ¡Hijo de puta! Juego, si ves esto, tu juego es una mierda, basura, estúpida y juego de mierda. ¡Me ha salido de la partida! Justo estaba de la partida de jugar. ¿Qué te cabrón? Se le ocurre una puta idea. Hija de tu. Este juego de mierda. Este juego de basura de mierda. De caca.